Este está huasca ya. Un caliente ya se ha afectado ese hombre. Ya, pero ¿quién viene acá, pe? ¿Quién? ¡Yo! ¿Por qué? ¿Qué cosa quieres? Ahí está la música, dice. ¿Cuál del me quedo callado? Siéntate, pero arrodíllate, mejor dicho. No, dándome. Arrodilla. Quiero calentarme. Pon el cartón ya, cholo. Ah, sí. Puta, no la agarro. ¡Ay! ¿Cómo que no le agarro? Ya toca, pues. ¿Cómo empieza? Ya, tú de la voz. Basura, no grabes eso. ¡Ah! Tú de la voz, gato. No me acuerdo cómo se era. P. El que toca, no sabe con mierda. ¡No! No vas a aclarar ya. Soy como un niño dormido que puede despertarse con apenas solo un ruido. Cuando menos te lo esperas. Cuando menos Me lo imagino sin que un día no me aguante el voy. y te lo digo al oído. Ya no sé.